Lôn sabe-sabe lôn tulak. Lôn tulak bèk lôn nyang hadir bak acara inoe bak panti jompo Bireuen. Karena kon lôn tidak menganggap ataupun membanding-bandingkan man peucit han siap. Tapi di meurumpok ngon Pak Ketua uroe nyan, ngon Teungku Ketua meurumpok di Banda Aceh. Abiya, insya Allah, Maulid kamoe masyarakat disabilitas ka kamoe peujadeh, ka lheueh kamoe peugah bak Teungku Hasbi. Lôn peugah bak beliau, Teungku Abang, meunyoe jeuet bèk lôn, tamita gurèe laén. Bèk Abiya neujak. Nah, pakon hana lôn jak? Han siap. Hana lôn teupeue peugah. Susah lôn bak lôn peugah haba. Meunyoe ngon bak acara laén, bak teumpat laén, kuat pike dan meunan lah kira-kira. Kon teukabô, kon embong, kon meunoe, kon meudéh, lôn sabab hana urusan ngon gob udép lôn. Dengan siapa pun, biasa-biasa mantong. Tetapi, meunyoe lôn jak keunoe, lôn berhadapan dengan orang yang orang itu lillahi ta'ala lôn peugah lebih baik daripada yang berbicara. Hari ini pendengar hadirin lebih mulia di sisi Allah, di sisi Rasulullah dibandingkan dengan yang berbicara. Adak lôn yo lôn keu ureueng droeneuh. Nyoe lôn peugah haba keu ureueng droeneuh, karab sama lôn peugah haba keu Abu Mudi. Ya, susah. Hana ureueng peugah. Beban tu. Nyoe bak lôn atoe bahasa pakriban, putra nyang jeuet lôn peugah. Bèk sampai salah. Sama lagèe lôn peugah haba ngon almarhum, Allahummaghfir lahu, Abu di Blang Blah deh. Beban. Sama lagèe lôn peugah haba dikeue Abu Kuta Krueng. Gagah. Kecuali peugah haba mayang-mayang, kan bakat mayang, ka jeuet meubacut. Nyoe beutôi peugah. Putra lôn keuneuk peugah, hana keuneuk peugah. Teuma lôn jak nyoe karena ya uroe sagai. Bèk sampai niat klaim lôn macam-macam, kon lheueh buet apapun cerita jih lôn paksa jak. Meunyoe ka alasan bujai sajan lôn, hana sehat lôn lah macam. Teungeut hana sép, bahkan meutaéh gohlom. Peuklam geupeugah lé Teungku Hasbi. Abiya teungoh beungoh acara tadi Bireuen. Acara peue? Acara ureueng nyoe maulid, ureueng nyoe disabilitas. Imeu'en jantong. Pakon lagèe na lôn peugah. Nyoe kon droeneuh nyang seupôt mata lôn. Allah Ta'ala neutanyong dalam Al-Quran, "Hal yastawil a'ma wal basir?" Adakah sama manusia yang terlahirkan dalam keadaan buta, bahasa terjemahan, ataupun yang hana cahaya mata, dengan orang-orang yang bisa melihat? Jawabannya tidak pernah. Oleh nyan tanyong lom lé Allah, "Hal yastawi amanu wala yu'minun?" Adakah sama orang yang beriman dengan mereka yang tak punya iman? Adakah sama orang berbuat baik dengan orang yang berbuat kejahatan ataupun tidak berbuat baik? Dan adakah yang lain tu? Adakah sama orang yang bisa mendengar dengan orang yang tuli pendengarannya, orang yang pincang dengan orang yang bisa berjalan, orang yang cedera dengan manusia yang sempurna? Sungguh, secara harfiah, secara kasat mata, secara jawaban biasa-biasa saja, tak sama. Pane sama? Ék sama neutanyong lé Allah Taala uroe ngon malam? Han. Uroe peungeuh, malam teupeu. Ék sama donya ngon akhirat? Han. Dumpeue han sama. Karena Allah telah menetapkan perbezaan-perbezaan itu. Yang menjadi persoalan, memahami ini semua bagaimana? Allah Taala neupeugah, "Illa qalil," kecuali hanya sedikit dalam dunia ini manusia yang bisa membezakan mana si buta, mana si yang bisa melihat, mana si pincang dengan yang sempurna, mana si cedera dengan orang yang bisa berjalan secara leluasa dan lain sebagainya. Illa qalil, hanya sedikit orang yang mengingat kepada hal itu. Tatazakkarun, cukôp dit neupeugah lé Allah nyang teupeue persoalan nyoe. Cukôp dit makhluk nyang na dalam dunia nyang sadar dengan keadaan itu. Lôn keubeue buet lôn peugah. Bukan tidak menghargai, bukan hal-hal yang lain nyang bèk teupèh-teupèh perasaan, bèk teupèh até. Lôn teukujak keunoe kutroe. Han kujeuet peugah droe kudeuk. Pakon ureueng droeneuh uroe nyoe sabe-sabe deuk neuh neujak bi bu kamoe ureueng peugah droe. Ka padum goe kamoe lôt inoe lôn kujeuet pajoh bu inoe. Beutôi lôn peugah karena Allah, han kujeuet. Paléng-paléng lôn kalon sagai. Nyang geupeugah jak duek lôn duek. Saya tak berani makan. Kan hana haleue Teungku, terlalu baik itu makanan untuk saya. Sehingga keu gak bèk hana mangat, lôn jieb ie kadang bacut. Nah, teuduek meuseubab khanduri nyan, lôn jieb ie bacut. Nah, kan hana mangat, mangat. Sebenarnya kepingin, tetapi até lôn hai. Nah. Lôn teuh lôn jak keunoe, ka padum goe, ka dua lhèe goe. Beban luar biasa. Cuman lôn jak nyoe saya untuk menambah semangat. Peue alasan lôn han kujak? Sakét. Ureueng droen meuneubleut han jeuet. Peue alasan lôn hana lôn jak? Leumoh. Ureueng droen meuneujak han jeuet. Sehingga di atas perbandingan-perbandingan inilah leumoh lôn berhadapan dengan ureueng droen. Sebab, oh, piôh. Salah. Piôh. Keunoe beutôi. Tamulah. Jadi, segala sesuatu nyang na bak geutanyoe, geutanyoe makhluk Allah Taala. Kita cuman diajak untuk mensyukuri nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Hana alasan. Nyoe kamoe-kamoe nyang teubleuet-teubleuet nyoe keuh ureueng buta. Ujai ureueng buta jih nyoe. Meunyoe ureuëng droen sabe-sabe capiek neuh jeuet neupeugét maulid, meulimpah jai ureuëng capiek pikeran ngon Bireuen nyoe, jak hana lé mulod. Man Teungku Marit meunan kan ka gasa lom. Ureuëng droen neupeugét beuet, neupakat peugét beuet bulanan. Nyoe inoe bak teumpat nyoe di Panté Jompo nyoe. Dengan tangan kadang-kadang tidak bisa sempurna, dengan kaki yang kadang berjalan sebelah ataupun bahkan tidak bisa jalan sama sekali. Mata na seupôt, hana sama ngon mata kamoe nyang teubleuet. Leubeh gét teupet mata droeneuh uroe nyoe lam donya daripada uroe kiamat buta seulama-lamanya. Allah neupeugah, "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." "Man a'rada an dzikri," siapa saja yang berpaling daripada rahmat-Ku, kata Allah. Soe nyang han tem syukuri nikmat nyang ka lheueh Lôn jok. Barangkasoe jeuet geupeugah lé Allah, "Kah makhluk Lôn peugét dalam dunia, Lôn titip gata sementara dalam dunia, tapi ada masa yang telah Aku tentukan, kalian mesti bertanggung jawab secara sempurna." Ka lheueh geupeugah lé Allah. Takubah Allah dalam dunia nyoe, fa inna lahu ma'isyatan dhankan. Allah Taala geupeuseumpet udeb geutanyoe dalam keuadaan susah. Kon susah gara-gara cidra teuka. Cidra pikiran, cidra até, cidra perasaan, cidra pendengaran. Pendengaran baten teuh nyang cidra, sehingga geutanyoe hana pernah mendapati ketenangan. Maka kepada muslimin dan muslimat di mana pun berada, malulah kita sedikit dengan saudara-saudara geutanyoe yang memang beliau tidak punya kekuatan apa-apa. Neupakat peugét beuet bulanan. Jareueng tateumé ureuëng sehat jipakat peugét beuet. Nyoe, tanyoe keu ada peugah. Nyoe tapeugah haba tapi sakét teuh. Nyoe nyang trok-trok keunoe uroe nyoe, nyoe ureuëng sakét-sakét perasaan semua. Peue keuh lôn, peue keuh droeneuh, Bapak mewakili Bapak Kapolres, mewakili Bapak Bupati. Nyoe nyang jak-jak keunoe, awak cacat-cacat perasaan. Meunyoe ureuëng sempurna-sempurna pikiran, hai jak keunoe. Hana watée lah, macam lah. Termasuk lôn, putra cidra perasaan lôn. Mungkin karena lôn sering bermain, hana sering that. Sering lôn meuduek-duek ngon aneuk miet saboh macam, nyang na idéh hidayah. Sering lôn hadapi mak-mak aneuk yatim, mak aneuk miet gasien nyang geujak-jak u dayah. Lôn sering mendengar keluh kesah. Watée neujak-jak u dayah, lôn duek, lôn deungoe haba gobnyan, walaupun hana lôn teupeue jaweueb. Akhirnya, saya merasa yang bahwa hidup di sini, di dunia ini, memang tidak ada ketenangan. Tetapi ureuëng nyan bisa tenang, walaupun sedikit geureumpok. Pakon geutanyoe nyang leubeh tareumpok, tidak pernah merasakan cukup. Nyoe kon keu ureuëng droen lôn peugah, ureuëng droen sika berek. Nyoe uroe nyoe ureuëng droeneuh cidra lam donya. Meunyoe neutem seumayang, neutem ibadat, neutem taubat, singoh paleng tiga plueng ateueh tutoe siratal mustaqim, ureuëng capiek-capiek uroe nyoe. Nyang tiga-tiga plueng uroe nyoe capiek mandum singoh. Sabab ureuëng brat-brat tiga that plueng nyan hana geuteupat pintoe seumeujid nyang geureumpok deuh. Nyoe meunyoe teukeudi lé geutanyoe tanikmati pemberian Allah, tidak ada yang kurang. Tentu saja Allah telah menyempurnakan menurut kondisi geutanyoe, itu sempurna menurut Allah. Balasan terbaik bukan di sini, nanti pada hari kiamat. Saidina Umar neupeugah, "Ad-dunya khuliqa lakum." Allah menciptakan dunia untukmu, wahai manusia. "Wa antum khuliqa lil akhirah." Tetapi ingat, kita semuanya, kamu dan aku, semuanya, kita akan hidup nanti pada hari kiamat. Cuman teumpat lahé sagai lam donya nyoe. Lagée aneuk miet jeuet isagai neupeujeuet lé Allah dalam rahim ma. Nyoe geutanyoe nyoe ureuëng éh lam rahim jameun. Jeuet teuh Allah menciptakan kita. Allah memilih tempat yang paling nyaman kepada bayi yang akan dilahirkan ke dunia. Allah menitip pada satu tempat yang tempat itu jauh daripada kebisingan, yang tempat itu penuh, ataupun yang tempat itu aman daripada segala benturan, dan tempat itu sangat normal dengan segala keadaan. Pakon Allah Taala neupiléh tanyoe bandum nyoe, tanyoe nyang ka rayeuk-rayeuk nyoe, nyoe tanyoe nyang ka dewasa, tanyoe nyang ka lahé u donya, nyang ka jeuet tajak-jak, ka jeuet taplueng-plueng, macam-macam lah kadum, meusaboh nyan ka trok tajak. Pakon até manyak tanyoe jameun, Allah neutitip keu tanyoe dalam rahim mak. Ada apa dengan rahim itu? Keupeue keunan geupeuduek lé Allah? Nyang peurtama nyan hikmah, meunyoe tatanyong keunan, memang Allah Taala neupeuna inan. Nyang ka lheueh neujaweueb lé seubahagian para ulama, Allah memilih bayi yang akan lahir, makhluk yang akan lahir untuk ke dunia selanjutnya, tempat paling nyaman bagi makhluk itu adalah alam rahim. Tempat paling nyaman di dunia nyoe alam rahim. Pakon? Karena hantom tadeungoe lé geutanyoe, aneuk miet lam rahim rhot lam mon. Kan gohlom na beurita, ipeuleumah bak TV, na aneuk miet dalam rahim ma, ka meusuruek. Oh ya. Oh, watèe ka trok geutanyoe keunoe. Ha, meupiôh kau bah. Ha, mundur. Ha, nyang ilikot tarik kaki bacut, bèk meugiduh. Ha. Jadi, oh, watèe geutanyoe ka trok keunoe dalam dunia, baru geutanyoe bisa melihat, oh, nyoe pulan, oh, nyoe pulet, nyoe meunoe, nyoe meudeh. Watèe dalam kandungan, na ureueng dalam kandungan memang kadang-kadang seupôt mata dari kandungan kon. Ha, dari terlahirkan tidak bisa melihat, dari terlahirkan tidak bisa berjalan. Watèe dalam kandungan, geutanyoe hana pernah beubat. Dan ureueng nyang ka trok keunoe dalam dunia nyoe, sebenarnya siapa pun tak punya beban. Kalau tahu apa yang telah diciptakan oleh Allah, yang telah diberikan kepada insan itu. Nyang peureulèe taingat, neupeugah lé Saidina Umar, "Wa antum khuliqa lil akhirah." Siapa pun kamu yang pernah hadir ke dunia, maka kamu wajib hadir nanti pada hari kiamat kelak untuk berhadapan dengan mahkamah Allah. Uroe nyoe reman geutanyoe tapeugah droe teuh. Hayeue geutanyoe. Jeuet meunoe, jeuet meudeh, jeuet lagèe nyoe, jeuet lagèe jih. Tapi uroe kiamat teungku. Ha. Nyoe ilôn kujak keunoe bukon kuak seumeubeuet nyoe. Lakèe meu'ah. Nyoe ilôn kuak ék beuet keunoe. Sabe kupeugah. Kujak keunoe kuak ék beuet. Watèe sakét gaki lôn, hanjeuet lôn jak. Lôn kalon di ateueh hamba Allah Taala, aulia Allah Taala sayoe. Dia tidak bisa bicara, cuman bergerak begitu-begitu saja. Dia berbicara dengan bahasa isyarat dan lain sebagainya. Orang yang mendengar juga tak paham apa yang dimaksudkan oleh dirinya. Tetapi karena ada nilai kode etik yang neubri lé Allah Taala antara manusia dengan manusia yang masih punya tujuan yang sama untuk hidup lebih mulia pada hari kiamat, orang-orang itulah yang paham dengan perasaan orang itu. Nyoe nyang ék muphom peurasaan ureueng nyang cacat nyoe tho. Ureueng nyang memang gobnyan geurasakan droe geucacat di hadapan Allah, hanya orang itulah yang bisa mengerti. Tapi bagi ureueng nyang hana geuakui, nyang hana geurasakan droe gobnyan kureueng di hadapan Allah, maka apapun tontonan tidak akan pernah menjadi pelajaran. Neujaweueb lé Allah Taala dalam Al-Quran, ureueng nyang udeb dalam dunia nyoe, ureueng nyang udeb dalam dunia nyoe dalam keuadaan han geutem peubuet peurintah Allah. Peue cincong dah lé? Ha? Oh bah, putra luar. Oh, nah. Jadi, ureueng nyang hana bisa memahami pemberian Allah Taala dalam dunia, mensyukuri nikmat, maka ureueng nyan udeb lam donya teungku susah. Watèe idéh dalam rahim mak di tanyoe, hana tateupeue na susah nyan. Pakon? Karena tempat paling nyaman adalah alam rahim. Alam kuburan singoh bandingan alam rahim. Dunia bandingan jih kiamat. Kiban kiamat? Lagèe inoe lam donya. Meunyoe inoe lam donya na tangieng ureueng meunoe, ureueng meudeh lagèe tanyoe ngieng lawét nyoe, uroe kiamat singoh tontonan leubeh lom, leubeh daripada tontonan nyoe. Neupeugah lé Allah Taala. Nyan ureueng-ureueng nyang plueng bak Allah Taala uroe nyoe nyang han tem patéh peurintah Allah. "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Sehebat apapun kamu diakui oleh siapapun, kalau kamu sendiri tidak diakui Allah, maka hidupmu selalu dalam keadaan susah. Han tatong peuleumah droe teuseunang. Memang susah. Ha. Uroe-uroe malam tanyoe susah, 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 dan sabe-sabe dalam susah. Ka. Neujaweueb lé Allah Taala untuk selanjutnya. Hana peue tanyong ju? Ha? Halo? Hana payah beutôi. Bentren lé bang. Artinya ju. Oh, na lo. Hana kursi roda. Bang, tuléh. Ni hana kubloe ilôn. Ka beureh. Padum boh tu peureulèe kursi roda? Ramé mantong. Ci bilieng. Nyoe kali nyoe kuék droe kupeuti, kuneuk bloe moto ku donya teupok-teupok. Jeuet meunan. Nyang hana mau tahu kuék lé kali nyoe kupeuti. Ko ureueng droe kuneuk jok moto teupok-teupok bak gadoh dijak meutepak. Nyang moto-moto ureueng nyoe nyang le-le moto tacok mandum. Nah. Gét, gét. Nyoe hai. Masa nyoe uroe nyoe saboh tok kursi bang. Ikah bak pikiran ureueng droe. Nyoe kiban taneuk nonton uroe nyoe. Nang keujeuet ka bunoe kai droe ku han siap, hana kudukueng peugah, itu sang. Ha. Ureueng nyoe ka neujak kursi roda nyan dari bunoe geujak di rumoh lheueh ngon peue geujak. Maka seumangat nyoe keuh lôn jak keunoe uroe nyoe. Karena seumangat nyang na bak ureueng nyoe, akhirnya lôn bangkit daripada lôn éh bunoe siat, han sép istirahat karena hana éh-éh, beudah lôn jak keunoe. Peukot, malèe lôn that-that, meunyoe teukeudi lôn peugah lôn han siap lôn jak. Ureueng nyoe geupeugah peugöt maulid, geujak peurayeuk uroe lahé Nabi, neumeuseulaweuet sira neudong bunoe walaupun siblah kaki. Óh lheueh nyan geukhanduri maulid dengan seala kadar, tetapi mereka tidak meminta. Diberi terkadang-kadang, diterima kadang-kadang. Geupeugah, "Lôn hana that peureulèe, na ureueng laén nyang leubeh peureulèe daripada lôn." Nyoe hasil bacut-bacut sapat, ata neukeubah neuceleng-celeng. Uroe nyoe, ureueng buta geusanton aneuk yatim. Ilôn peuhireuen ku. Meuleumah jai ureueng teubleuet lam donya nyoe, hana geuteupeue santon ku. Beugöt, karena gobnyan dari manyak geumungken yatim piatu geuh. Sehingga hana soe peurunoe. Nyan pat dia hana kutupat lé, pokok jih na kungieng. Nah, nyoe uroe nyoe Allah Taala neupeugah, meunyoe uroe nyoe geutanyoe tapeubeu-beu droe han tatem meunoe, han tatem meudeh, dudoe Allah Taala neupeugah. Ha, putra neupeugah lé Allah Taala, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Keunan juga. Nampak tegoe. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Uroe nyoe udeb hana aman karena hana ketenangan dalam jiwa disebabkan geutanyoe taplueng bak peraturan Allah. Uroe kiamat teungoh cara meutuwah nyang susah. "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Nyang teubleuet uroe nyoe dalam donya, uroe malam lawan Allah, uroe kiamat ingat cara meutuwah, lôn juga mesti lôn ingat. Adakah mata yang hari ini kita bisa melihat? Nyoe geutanyoe nyang jeuet-jeuet takeumalon uroe nyoe nyang deuh warna, nyang taturi bak kayèe, taturi moto, taturi Honda, taturi nyoe, taturi jih. Adakah mata ini akan bisa bertahan nanti pada hari kiamat? Wallah, tidak semuanya. Allah ka lheueh neupeugah, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Untuk apa? Untuk apa hari ini kita bisa melihat? Untuk apa hari ini kita bisa melihat semuanya? Dalam kegelapan sendiri kita bisa berjalan karena kita punya cahaya yang luar biasa bak mata. Tapi ingat uroe kiamat, ingat. Allah geupeuteubiet tanyoe dalam kuburan, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Akan Aku keluarkan kamu daripada alam barzakh dalam keadaan buta. Hana lé tungkat teungku uroe kiamat. Maksud teukeudi lagèe syedara geutanyoe Teungku Husaini. Nyang kayèe uroe kiamat teungoh teubleuet jeuet. Nyang droe ku teungoh teuingat ku, ék teubleuet ku uroe nyoe. Neuk meudoa keudroe ku bang bah. Bèk singoh droeneuh teuka jeuet neungieng droe-droeneuh ka hana neungieng lé teulok. Uroe nyoe ilôn kungieng ateueh ureueng droeneuh. Ha, teutrok uroe kiamat singoh neuseutôt kupai ku. Kadang-kadang ilôn mata ka hana trang, naudzubillah min dzalik. Inilah nyang beutôi-beutôi geutanyoe takuti. Mohonlah bak Allah. Nyang neutanyong lé Allah Taala, adakah sama si melihat, orang yang melihat dengan orang yang buta? Tidak. Peue nyang hana sama? Pandangan yang sebenarnya. Na beda neutanyong lé Allah, na sama ureueng buta ngon ureueng teubleuet? Han. Teubleuet pakriban? Teubleuet nyang lagèe neumaksud lé Allah. Seupôt mata, peungeuh até. Ureueng nyang peungeuh até, orang yang tak mau berbuat salah, orang yang tak mau berbuat dosa, orang yang senantiasa hanya berbuat ibadat kepada Allah, bah keudeh seupôt mata. Kareuna lôn peugah, watèe neujak bak meuzakar, watèe nyan teuka 12 dek. Ilôn meuturi ngon keutua droe nyan, nyang keu uroe nyan ka kuturi keu nyan. Geukheun tak uroe nyoe meudan tinggai ku. Alhamdulillah, nyoe tanyoe mandum ka meurumpok ngon Abiya, barokon takalon Abiya, ha, rot YouTube. Utanyong ilôn ho rot neukalon. Meunoe geupeugah, barokon tanyoe takalon-kalon Abiya. Ha, takalon bak HP, takalon bak YouTube, takalon bak Facebook. Ha, nyoe uroe nyoe alhamdulillah. Tanyoe ka jeuet takalon Abiya secara langsung. Hireuen ku ilôn. Pakon hireuen, nyang tukang peugah nyan ureueng. Geupeugah geukalon lom bak YouTube, pajan geukalon, kiban cara geukalon. Nyoe nyang hana muphom lom. Tapi payah kuduek sigoe treuk ngon gobnyan, keuneuk tanyong, lom seubeutôi jih kiban hi kubah. Nyoe teuh hana ureueng laén. Ha, nyan meunyoe teukeudi na ureueng laén, kok na ureueng ha, teuh hana ureueng laén kutanyong. Ha. Artinya, uroe nyoe geutanyoe dalam dunia nyoe, tinggai tapreh tasingoh, Bu. Uroe nyoe jeuet teubleuet, jeuet tableuet. Kita bisa melihat, bisa pergi ke mana-mana, bisa melihat apa saja. Allah neupeugah, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma." Nanti pada hari kiamat, cahaya matamu yang bisa melihat di dunia, aku padamkan, neupeugah lé Allah. Kiban taneuk bayang teungku lam blang padang mahsyar tanyoe buta. Meunyoe inoe lam donya na ureueng hue teukadang, na pat talakèe bantu, tapi uroe kiamat buta hana tatuho jak. Begitu tateubiet dalam kuburan, langsung tanyoe hana deuh sapeue, ho tajak nyaram doa. Inilah yang paling mengerikan. Geutanyong lé ureueng nyang teubleuet-teubleuet uroe nyoe lam donya. Nan teupeue geutanyong? Lam Quran sit geupeugah, "Wa nahsyuruhu yaumal qiyamatil a'ma qalu." Maka berkatalah orang-orang yang di dunia dia bisa melihat, tiba-tiba di saat hari bangkit dia telah buta, matanya sudah tidak bisa melihat lagi. Geutanyong, "Ya Allah," qalu, mereka berkata, "Ya Allah, ya Rabb, lima hasyartani a'ma, walakin fid dunya basira." Wahai Allah, kenapa bisa jadi begini? Dulu aku di dunia bisa melihat, ya Allah. Kenapa hari ini aku dalam keadaan buta? Wahai Allah, neubantu lôn, neutulông lôn, ya Allah. Lima hasyartani a'ma. Lôn jameun deuh kungieng dumpeue. Lôn jameun hana buta, ya Allah. Lima hasyartani a'ma. Kenapa hari ini aku telah buta? Apa penyebab semua ini, ya Allah? Nyan tatanyong lé geutanyoe nyang teubleuet-teubleuet tapi buta dengan Allah. Tanyoe hana deuh takalon susah gob, hana deuh tadeungoe deuk-deuk droe gob. I gob ka deuk, tanyoe klo hana deuh tadeungoe. I rumoh teuleubeh makanan. I gob dumpeue hana, tanyoe dumpeue teuna, tapi tanyoe hana lé peurasaan. Nyan ureueng modern-modern nyan, uroe kiamat teungoh a'ma. Meunyoe ka geupeubuta, teubleuet i donya, buta uroe kiamat, naudzubillah, dipastikan kamu itu penghuni neraka. Pakon jeuet keu penghuni neraka? Hana tatupat tutoe siratal mustaqim nyan. Até tajak hana mupat tutoe, pastilah rhot u dalam dan hana soe tulông teuh inan. Tapi ureueng nyang buta uroe nyoe lam donya, i gobnyan mata sagai buta, keu até keu Allah Taala teuingat nyan. Mata bukon buta mata, teubleuet até. I gobnyan klo punyueng lam donya, tapi até gobnyan hana klo. Gobnyan bukon cidra gaki dalam dunia, tetapi até gobnyan hana cidra. Gobnyan berbuat apa saja untuk mengumpulkan nilai-nilai terbaik di hadapan Allah nanti pada hari kiamat. Allah geujaweueb, "Meunyoe uroe nyoe ka tanyong bak lôn pakon buta kah jameun teubleuet, kujaweueb, hai manusia, na katukon kah buta uroe nyoe? Dulu kamu di dunia telah buta terhadap apa yang telah Aku tentukan dalam agama." Bèk tanyong nyan bak lôn, geupeugah lé Allah. Ka jaweueb keudroe keuh. Uroe nyoe ka tanyong lima hasyartani a'ma. Pakon lôn kupeuteubiet kah lam kubu hana lé mata keuh. Nyan ka tanyong bak lôn. Kajak peugah lom bak lôn kajak mengadu. Walakin fid dunya basira. Kajak peugah droe keuh lam dunia jameun teubleuet. Memang teubleuet kah lam dunia kubi mata. Uroe nyoe na katukon buta keuh. Jameun kah ka peubuta-buta droe keunoe huköm lôn. Hana deuh ka eu sapeue. Uroe nyoe buta kah. Maka kepada geutanyoe-geutanyoe bandum nyang na di sinoe, hadirin muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Dengan menjunjung tinggi rahmat Allah, dengan menjunjung tinggi perintah Allah, dengan rasa mahabbah dari lubuk hati yang paling dalam geutanyoe kepada Rasulullah. Hana peue-peue, bèk seudeh-seudeh teuh. Tanyoe cedera, tanyoe meunoe, tanyoe meudeh, bèk seudeh-seudeh. Nan tokon bèk seudeh, uroe nyoe watèe tadeungoe beurita di Palestina kan, ka meurdehka that geutanyoe. Di Palestina ngon kurusi roda ureueng jak muprang. Ipicrok lé aneuk budé Israel, han geuplueng. Memang ureueng nyan ureueng preh maté. Aneuk-aneuk manyak mirah han ija tao. Óh watèe na ureueng geujak jemput, geuneuk adopsi aneuk miet Palestina nyang kieb-kieb hana lé ma, hana lé yah, ramé ureueng geujak keunoe Palestina geuneuk cok aneuk manyak nyan, geuneuk puwoe, geuneuk jeuet keu keuluwarga gobnyan. Peue treuk jaweueb lé aneuk miet nyang ka jeuet peugah haba, "Jangan keluarkan saya daripada negeri Palestina. Jangan bawa saya keluar negeri Gaza. Karena kalau saya keluar, siapa yang akan menjaga Masjid Baitul Maqdis? Siapa yang akan menjaga masjid yang suci ini?" Hai, cuba ya. Nang keujeuet na, uroe nyoe tiep aneuk nyang biet-biet bak atah na teujalok teuh. Ureueng cedera, ijak cok lé awak PBB, ijak cok lé awak UNHCR, ijak cok lé awak NGO, ijak cok lé awak WHO, ineuk peuteubiet u luwa, ineuk peuubat. Peue treuk geujaweueb lé ureueng cedera? Bèk neuurusan kamoe nyoe. Lôn hana seudeh deungon gaki cedera. Lôn hana susah uroe nyoe deungon hana lé tangan bisa meuraba. Kenapa? Mata saya masih ada. Saya akan mengawasi musuh-musuh Allah yang ingin menghancurkan Baitul Maqdis. Han geuteubiet. Tang geujak. Cuma ni tanyoe uroe nyoe, nyoe tanyoe nyang na di Bireuen, mantong jeuet tajak ék beuet lah, mantong jeuet tapeugöt persatuan. Maka alhamdulillah that-that cara meukuah. Ha? Tanyoe cedera teuh, na nyang cedera lom, ureueng nyang meurumoh geutan lé. Geutanyoe hana sit rumoh teuh, teutapi até hana rumoh teuh hana teukeujeuet-keujeuet teuh ngon musoh bom. Masih ada nikmat Allah yang luar biasa kepada kita. Laén teumpat tamudeb, laén rahmat Allah. Maka semoga nyoe ureueng droeneuh nyang na di teumpat nyoe khususnya dan saudara-saudara geutanyoe bandum, nyang sama dengan geutanyoe di mana pun berada, lôn cuman lôn mohon bak ureueng droeneuh, putra lôn lakèe bak ureueng droeneuh, teungoh watèe uroe kiamat, ureueng droeneuh bèk tuwoe keu lôn. Lôn hana tuwoe keu ureueng droeneuh. Adak ban barangkaban lôn jak. Cuman neupeugah hana jak gob ya. Lagèe lôn peugah bunoe, lôn han siat. Lôn nyang yö keu ureueng lam donya nyoe lhèe droe. Pertama gurèe, nyang keudua ureueng syik. Meunyo Allah Taala nyan hana tatanyong lé. Keu soe nyang yö lôn ilôn? Meunyo keu Allah, lôn paksakan diri beuyö keu Allah. Keu Rasulullah. Meunyo deungon makhluk nyang na lam donya, lôn nyang na yö lôn. Meunyo lôn duek inoe di Indonesia nyang yö lôn keu soe? Keu presiden? Keu soe cit? Keu gurèe lôn. Nyan keu ureueng nyang peubeuet-peubeuet lôn, keu ureueng nyang cukup yö lôn. Pakon yö? Tanpa doa mereka, untuk apa kita hadir dalam dunia? Ho nyang tajak lôn seungsara teuh. Leubeh-leubeh geutanyoe na karu deungon ureueng peurunoe ileumèe agama keunoe. Teungoh di tuha teuh udeb papa, ku kasian teuh, naudzubillah. Nyang keudua, ilôn nyang yö lôn keu ureueng syik, leubeh brat yö keu gurèe tabandeng ngon ureueng syik. Beugöt, lôn kuturi mak lôn turi ayah kareuna na gurèe. Meunyo mak lôn, ayah lôn hana geujak jok lôn bak gurèe, mungken lôn hana lôn turi mak, hana lôn turi ayah. Artinya saya tidak tahu bagaimana menghormati mereka, apa yang mesti saya lakukan untuk mereka. Nyang keulhèe, nyang yö keu ilôn dalam donya nyoe, ureueng droeneuh. Ya. Keu aneuk yatim, keu ureueng gasien, keu ureueng cidra, keu ureueng nyang cacat dalam dunia, nyan kuprah yö. Meunyo han item yö, kupaksa droe beuyö. Pakon? Doa ureueng droeneuh seulalu geuteurimong lé Allah. Seulama neumeulakèe bak Allah Taala nyang normal, seulama neumeulakèe bak Allah Taala nyang wajar-wajar, sesuai dengan keadaan geutanyoe manusia, Allah memberikan. Tapi bèk neujak lakèe, droeneuh ka seupôt mata, "Nabi, ya Allah, lôn beujeuet keu bleuet." Hana payah. Meunyo Allah Taala geuteurimong doa lôn, ngabiai lôn dari manyak kujameun kumeudoa, beujeuet keu bleuet lagèe ureueng laén, hana goe geubi, nyan tidak bisa merubah. Karena Allah Taala ka geutetapkan, nyang ka geutetapkan di Allah Taala nyan bèk neulakèe. Geutanyoe memang cidra. Ka cidra geubri lé Allah Taala dengan keadaan apapun, terima saja. Nyang geuteurimong lé Allah Taala putra cit doa bermunajat untuk meminta kemuliaan di sisi Allah. Nyoe sabe geuteurimong lé Allah. Maka bak uroe nyoe, nyoe watèe ka leuhô bak uroe nyoe, lôn berharap nyang pertama bak Teungku Ketua dan meunan cit bak syedara-syedara lôn tuan nyang laén dengan segala warna nyang ka hadir nibak uroe nyoe. Lôn uroe nyoe, lôn jak ngon mak aneuk miet lôn, singoh uroe kiamat, neubantu lôn, neubantu keuluwarga lôn. Saya tidak bisa meminta sama siapa-siapa. Ureueng droeneuh meunyo ék neusaba lagèe ka neubri lé Allah. Kita harus punya semangat hidup. Kon geutanyoe mantong udép lagèe meunoe, adak jameun-jameun na di ureueng udép lagèe nyoe. Dari masa-masa Rasulullah, jangan banyak mengeluh. Talakèe bak ureueng nyoe, talakèe bak ureueng jih, talakèe bak manusia. Seunang-seunang até jih lah kiban geukeuheundak lé Allah. Memohonlah pada Allah. Keupeue tanyoe talakèe nyoe, talakèe jih, hai tatanggong jaweueb. Tapi singoh bak uroe kiamat, lôn mohon bak ureueng droeneuh, bèk neutinggalkan kamoe dalam keususahan. Blang padang mahsyar nyan luwah that. Blang padang mahsyar nyan susah that. Uroe kiamat tidak akan pernah sebanding dengan hari sekejam apapun hari di dunia. Sesusah apapun kesusahan di dunia tidak akan sebanding walaupun 1% dengan urusan uroe kiamat. Maka lôn berharap ngon bak mak-mak lôn, bak abang-abang lôn, nyang ureueng droeneuh uroe nyoe ka lagèe nyoe neubri lé Allah. Hilang satu nikmat, masih cukup banyak nikmat nyang na bak ureueng droeneuh. Até ureueng droeneuh sangat dekat dengan agama Allah, sangat dekat dengan syariat Allah. Buktinya, ngon dalam keadaan lagèe tapeugah bunoe, ngon kursi roda lah, ngon becak neujak, ngon macam-macam, ngon gaki siblah, neubeudôh ureueng droeneuh nyang ék beuet, bahkan neupakat beuet peugöt beuet bulanan lom. Berarti até geutanyoe udép. Pertahankan ini. Semoga na ureueng nyang geujak dukong. Semoga ureueng na nyang mampu memudahkan. Andai kata hana geupeumudah, hana masalah, geupeumudah lé Allah. Nyoe semoga hai lôn secara pribadi lôn peugah, meunyoe teukeudi beuet bulanan nyoe ka tapeujalan, akan caci teumanyong bak dinas sosial, kon talakèe moto keu geutanyoe. Na moto nyang jeuet jak cok ureueng jak intat beuet siat. Inoe Bireuen, meunyo hana, payah tapeugah bak Bapak PJ, geubloe moto nyoe ilèe. Keuneuk jak, hana ngon geujak. Óh watèe keuneuk jak, hana soe tulak grek geuh. Óh lheueh nyan geujak, reuncana tadi tapakat jeuem poh 10. Poh 12 lewat trok geuh. Meunyo bi takarat, katanya, "Pakon teulat that trok nyoe?" "Ngon peue kujak?" Nyan budok awak teumanyong. Inoe ha trok keuh. Pakon teulat that kajak, undangan poh padub. Ngon peue kujak. Kah mangat na aki, keu tapi aneuk katu. Nyan meunyo geudot kan that. Semoga tanyoe mandum bisa menikmati persoalan pemberian Allah Taala dalam dunia. Neumeudoa, sira neumeudoa keu ureueng droeneuh, neumeudoa keu kamoe, neumeudoa kepada nanggroe geutanyoe, neumeudoa kepada pemimpin-pemimpin geutanyoe. Semoga beuneubri kesadaran, kekuatan lé Allah, beristiqamah bak berbuat kebaikan. Meunyo bak gob Teungku, di luwa Bireuen, meuteumpat lagèe nyoe na. Alhamdulillah, tanyoe Bireuen na fasilitas. Awai nyoe panti jompo, óh watèe dudoe ata nyoe geuseurahkan untuk disabilitas. Meunyo teukeudi lé geutanyoe taneuk peugöt acara inoe, maka tidak perlu meminta izin sama siapa pun. Alhamdulillah, geutanyoe na di teumpat lagèe nyoe. Dan hebatnya inoe di Bireuen, perkumpulan disabilitas Bireuen melarang meminta-minta. Lôn ka lheueh lôn deungoe secara langsung nyang neupeugah lé Teungku Ketua. Putra neupeugah, meunyoe teukeudi na ureuëng mita-mita, kon hanjeuet mita seudeukah. Ureuëng mita seudeukah nyan, meuhana lé ureuëng mita seudeukah, keu soe taneuk meuseudeukah lé keunoe. Artinya, orang yang meminta-minta di jalanan, yang menghinakan dirinya sendiri. Lôn tanyong bak Teungku Ketua, nyan nyang dang-dang bak lampu mirah nyan pane ureuëng, Bang? Lôn kheun Abiya kon ureuëng Bireuen. Pakon? Kamoe walaupun lagée nyoe keadaan, hana pernah kamoe jak dong. Dan kamoe ka sepakat, siapapun yang meminta-minta di jalanan, siapapun anggota kamoe yang telah terdaftar, mereka menjadi pengemis jalanan, akan kami keluarkan daripada disabilitas. Nyoe salut. Kon geujak tham hanjeuet mita seudeukah, jeuet. Tetapi jangan dengan cara-cara yang bermacam-macam. Berarti lôn leumat nyang dang-dang inan bak lampu mirah nyan kon ureuëng Bireuen. Alhamdulillah, ngon gara-gara na ureuëng luwa Bireuen geujak dong keunan bak lampu mirah, lé ureuëng Bireuen geuteuho lam seudeukah. Nyoe ureuëng nyoe hana teumpat seutôt lé. Nyoe sang kapéh tabalek lom, tak dong droe teuntang keunan. Kiban nyang beutôi. Artinya, geutanyoe ingin hidup, kita juga bisa. Kalau orang lain bisa, kita juga bisa. Kalau orang lain bisa bekerja, kita juga bisa. Dan bahkan dengan bermacam-macam kerajinan tangan yang ka tapeubuet, insya Allah itu berkah dan halal lillahi ta'ala. Tiga treuk. Nyoe lôn ulang-ulang geutanyoe karena lôn penting, penting dukungan daripada ureuëng droeneuh. Na meudoa keu lôn, na meudoa kepada keluarga lôn, na meudoa kepada aneuk miet-miet nyoe nyang na i dayah. Yang mereka juga cacat mental. Macam model aneuk miet nyoe nyang na i dayah, nyan awaknyan cacat mental. Meunyoe cacat laén hana. Tetapi di lôn kalon, mereka semuanya kena psikolog dikarenakan berhadapan dengan bermacam-macam masalah watée mantong di gampông, nyang ka trok-ka trok u dayah dengan bermacam persoalan dan nyan mereka tentu saja meunyoe tamé bak psikolog divonis yang bahwa ada kelainan. Cuma nyatanya bacut-bacut. Ha, tacim peujak-peujak, ureuëng droeneuh meudoa, ilôn lôn usaha ubé. Ha, yang paling penting, meunyoe teukeudi neuteupeue lôn ka meuninggai, ureuëng droeneuh mantong udeb, neumeudoa bak Allah, beuneupeuamphon desya lôn, beuneupeuamphon desya keuluwarga lôn dunia dan akhirat. Oleh nyan, watée ka trok uroe kiamat deungon, saya memohon, saya meminta, saya mengemis pada hari ini. Tolong jangan tinggalkan saya nanti pada hari kiamat. Ureuëng droeneuh pasti dalam pertolongan Allah, dalam syafaat Rasulullah selama tanyoe mantong na dalam ibadah. Bék brok-brok até keu gob, bék su'udzon keu ureuëng laén, bék dengki-dengki, lebih-lebih kita mempertanyakan pada Allah, "Kenapa ya Allah, Engkau lahirkan aku dalam keadaan cacat?" Nyoe tutoe nyoe cabot. Hareuem marit lagée meunan. Berarti tanyoe taprotes Allah. Bék óh watée susah neujak beurangkaho. Bék na dalam até droeneuh, "Ya Allah, pakon ya Allah lagée nyoe neubri kepada lôn? Pakon ya Allah lagée nyoe neuteukeudi kepada nasib lôn? Andai kata lôn ya Allah hana neupeucapiek lagée nyoe, kan jeuet lôn lagée si pulan, jeuet lagée si pulen." Nyan tutoe lagée meunan meunyoe kana neutaubat bak Allah. Tameudoa, bék roh tateumanyong. Lagée kekurangan nyang na bak geutanyoe, bék tateumanyong bak Allah. Kenapa? Kurang dalam pendengar, kurang dalam penglihatan kita. Tapi ingat, itu sangat sempurna dalam pemberian Allah. Allah han salah neubri sesuatu kepada hamba yang beriman kepada-Nya, yang mengakui dengan nabi-Nya, dan masih sangat senantiasa ingin, kepingin sangat membantu para saudara-saudaranya. Wali jami'il mu'minina wal mu'minat kulluhum ikhwana. Di mana pun saudara kita yang seiman seakidah, mereka adalah saudara, jangan buat musuh dengan saudara kita. Leubeh-leubeh ureuëng gasien, leubeh-leubeh ureuëng susah. Nyan ureuëng susah nyan syedara Rasulullah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Kapeugét masalah ngon syedara lôn, kutanda keu uroe kiamat. Kapeugét masalah ngon aneuk lôn, kutanda keu uroe kiamat." Artinya, "Ainamal aitam, ainama takunul aitam fa inni abi." Di mana pun anak yatim itu berada, Rasulullah neupeugah, "Nyan aneuk lôn, kajaga dia." Meunyoe peureulée lôn beukujaga ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh jaga amanah lôn. Meunan Nabi neupeugah. Di mana pun kaum fakir miskin berada, mereka saudaraku, jangan macam-macam dengan saudaraku. Uroe nyoe lam donya nyoe mungkin tanyoe jeuet tapeugah haba macam-macam, tapi uroe kiamat hana berlaku lé nyang tanyoe peugah. Terima kasih di atas segala perhatian. Terima kasih di atas semua para tamu undangan. Semoga geutanyoe meutamah kompak, meutamah seumangat. Semoga dengan kegiatan geutanyoe jeuet geucok contoh lé ureuëng laén dan disabilitas-disabilitas yang lain semoga bisa bergerak untuk mendukung pergerakan agama dan menjaga kemaslahatan yang na dalam negara. Bersabarlah. Nyoe dubnoe nyang ka geujok, teungku ka geujok. Walaupun tanyoe na tabaca lam undang-undang, anak yatim, fakir miskin itu dalam tanggungan negara. Nyoe ka geubri teumpat nyoe, ka geutanggong, hai meunurot nyoe. Meunurot nyoe, meunurot keuadaan droe tanyoe. Meunurot nanggroe geutanyoe. Nanggroe geutanyoe pih nanggroe, kon nanggroe kaya-kaya that. Nanggroe gasien. Kon gasien harta ataupun nanggroe Indonesia nyoe. Gasien akhlak. Putra nyang hana, i Arab Saudi minyeuk tok na, bak kayém sibak that. Indonesia mulai minyeuk dumpeue nyang hana bak nanggroe gob na di Indonesia. Tapi ureuëng paling le deuk, paling le hana moh saoe di Indonesia. Pakon? Karena akhlak sudah tidak terbaca. Bahaya. Tameudoa bak Allah, beuneupeusalamat geutanyoe, beuneupeusalamat keuluwarga tanyoe, beuneupeusalamat umat Nabi Muhammad, beuneubri keusadaran, baik keusadaran bak pribadi-pribadi ataupun keusadaran bak lembaga-lembaga. Terima kasih. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.